Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Akka tettwalim, ass-agi nerza-d ɣer la crèche Inas i d-yezgan di temnaḍt n Yimceddalen neɣ di Mayu. Nerza-d ɣer tpsikulugt taklinikit neɣ tamesnefsit taklinikit umi qqaren Habat Melɛid. Ansuf yes-wen ɣer daxel. Am akken i wen-nniɣ, ansuf yes-wen ɣer daxel. Azul fell-am a massa. Azul fell-am. Ɛeslama. I tɛeqleḍ-iyi? Tamaziɣt Musawi, ɛeslama ɣur-neɣ. Yesselmek. Azul fell-am a massa. Azul fell-am a massa, ɛeslama ɣur-neɣ. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nni n wass-agi. Avec un grand plaisir. Tanemmirt imi ɣ-d-teldiḍ tiwwura-im daɣen. Mebla mzeyya, avec un grand plaisir, ɛeslama-nwen. Ṣaḥit. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, massa Melɛid Habeṭ, d tamnefsanit neɣ psychologue taklinikit, nerza-d ɣur-s ass-agi d amedya n tmeṭṭut taqbaylit iḥercen, yettazzalen, yettnadin aṭas, d amedya i waṭas nniḍen. Ihi, massa, ad nebdu seg tazwara, anta-tt Melɛid Habeṭ i widak ur tt-nessin ara? Melɛid Habeṭ, je suis une psychologue clinicienne. Je suis formée de la psychologie, sɛiɣ le diplôme, la licence de la psychologie clinique et le master de la santé mentale et encore de doctorat, inchallah. Je suis formée d ayen yeɛnan les formations yeɛnan akk aqcic, la psychopathologie d'enfant, l'autisme, les troubles de langage, le saut rebond, le Montessori, beaucoup de choses. Ayen yeɛnan akk ayen yesɛan, ayen yettcudden akk ar tnefsit n uqcic, l'entretien clinique. Ayen akk yettcudden ar tnefsit n uqcic, et même l'adulte. Tanemmirt a massa. Am akken d-tenniḍ akka, tettɛamaleḍ akked weqcic neɣ d wegrud, neẓra irkelli amek ara tettɛamaleḍ d ugrud yuɛer mliḥ, ay ad tesɛuḍ akkagi des difficultés neɣ sshala neɣ iwɛer-am lḥal bac ad tettɛamaleḍ d igerdan neɣ yeshel? Axeddim n la crèche, am akken teẓriḍ, ur yeshil ara. D axeddim i iweɛren mliḥ mliḥ, et c'est une grande responsabilité. Asma déjà d arraw n medden tagi. La deuxième des choses, parce que la crèche d l'étape tamezwarut deg uqcic ma ad yeffeɣ seg imawlan-is, directement ad yaf iman-is di la crèche. Donc ilaq ad tiliḍ d la maman, ilaq ad tiliḍ d l'éducatrice, ilaq ad tiliḍ d tacixet, ilaq ad tiliḍ d kullec. Voilà, d tanefsanit, ilaq ad tiliḍ d kullec. Donc la responsabilité-agi tewɛer ciṭuḥ, mačči d ayen isehlen. Tanemmirt. Acu yakk n leɛmer? Acḥal ar wacḥal i tettaṭṭafem dagi leɛmer? De 3 mois alamma d 5 ans. Mbeɛd nettferq-iten s les sections. Tella la petite section, la petite enfance, la garderie, sɛan almi d aseggas. Sɛan la moyenne section, tella la grande section, 4 ans, 5 ans, wigi d yeqqaren teḥḍiri, la préscolaire. Tanemmirt-im. Ay adra sshala daɣen arrac ttafen iman-nsen ttɣimin dagi, neɣ iwɛer-am uxeddim i wakken ad ten-teṭṭfeḍ dagi? Dɣa imeẓyanen-agi mliḥ amek? Imeẓyanen c'est demi-mal. Mecṭuḥit, ɣas akka mecṭuḥit, mais normal, akken yebɣu yili, ma ur ssinen ara, ur ẓerren ara belli séparés ɣef la maman-nsen, ɣef imawlan-nsen. Par contre, ɣef 3 ans d asawen yewɛer ciṭuḥ. Surtout ma d agella aqcic iwulef deg uxxam weḥd-s kan, ulac lwacul, ulac lɣaci. D'un seul coup ad yaf iman-is di l'entourage nniḍen, di le milieu nniḍen, ad yaf lɛibad ur ten-yessin ara. Donc ilaq ad tprépariḍ psychologiquement i wakken ad yaccepti déjà l'idée-nni belli ad yili di la crèche, ad yaccepti lɣaci nniḍen à part yemma-s akked baba-s. Parce que la psychologie de l'enfant trop compliquée. Yella uqcic yeǧǧa-d yemma-s d baba-s-nni kan i d le monde. Yekker-d netta akked yemma-s d baba-s deg uxxam. D aya. D'un seul coup, ilaq ad yeprépari iman-is, ilaq ad yaccepti. Imdanen d imaynuten. Voilà, exactement. Ilaq ad yaccepti l'idée-nni belli mačči ala yemma-s akked baba-s i yellan. I tella tamɛict en groupe, yella un autre monde nniḍen de la société, ilaq ad yaccepti l'idée-nni. Tanemmirt-im, akken i s-yenna umusnaw Durkheim, amdan d mmi-s n tmetti, anda d-ilul, am akken neẓra, ur yezmir ara ad yidir wegrud i yiman-is, ilaq ad yili di tmetti. Massa Habeṭ Melɛid, melmi i tebdiḍ leqdic-agi-inem dagi? Fukeɣ-d leqraya, la soutenance-inu tella di juillet 2017, bdiɣ axeddim di septembre 2017. Donc, aql-ikem-id, Allah ibarek, 3 n yiseggasen. 3 ans, ça fait 3 ans de ça. 3 n yiseggasen, cukkeɣ seg useggas ar wayeḍ, ahat ula d kemmini ternuḍ-d l'expérience, ternuḍ-d. Effectivement, la. Yedra, a massa, tesɛam akka kra n yigerdan yesɛan akka ahat kra n yiɛewwiqen, neɣ ur d-ttasen ara akk yigerdan, ama d les autistes, neɣ widak ahat sɛun des difficultés, neɣ s lewɛara i d-heddren, neɣ? Iban, nesɛa imawlan n warrac asma sɛun aqcic am autisme, neɣ win yesɛan trouble de langage, asma ruḥen ad nadi fell-asen, akk qqaren-asen ilaq ad ten-tawim à la crèche. Donc nekkini chaque aseggas ttasen-d, mais ur ttaṭṭafeɣ ara aṭas, ttaṭṭafeɣ-d kan les cas-agi, ttaṭṭafeɣ-d kan ayen umi zemreɣ bac ad xedmeɣ yid-sen à l'aise. Ma ulac uɣilif a Massa, i widak i ɣ-d-yettwalin tura, d acu i mi qqaren l'autisme, ad tesfehmeḍ i widak i ɣ-d-yettwalin tura. L'autisme, am akken teẓriḍ, d lḥaǧa yakk yettaggaden mliḥ les parents tura, axaṭer asmi ara tesɛuḍ aproblème, tmuẓiḍ ansi d-yekka, d win i d aproblème ameqqran. L'autisme, imi akka tenniḍ, c'est un problème neurodéveloppementaux. La période-nni tamecṭuḥt, anda asmi ara d-yelḥeq ugrud ad yedéveloppi langage-ines, ad yedéveloppi les capacités-ines mentales, imir-nni yettili wugur. Ad d-ilal, yezmer ad d-ilal ugrud di l'état normal, mbeɛd, à partir de 17 mois, ad s-faqen les parents-is belli yesɛa un problème. Ad yuɣal ur ihedder ara, malgré yella les premiers temps ihedder, yettɛawad-d akka i lehdur, ad yuɣal ur kem-yettfiksi wara ɣef wallen. Llant des symptômes anda ara d-yeɛqel le parent belli mmi-s-nni c'est un autiste neɣ yesɛa des traits autistiques, à partir de 17 mois. Donc c'est 17 n ccher neɣ 17 n wagguren ad iban. À partir de 17 mois. Umbeɛd yeḍra, tettafem-asen-d tifrat i warrac-agi yettuɣalen d ahat ar l'état normal neɣ ttɣiman akken? Aqcic ma d agella, txedmeḍ-as la prise en charge précoce, ma d agella tfaqeḍ-as zik lḥal. Xaṭer llan kra les parents, ad yili yakk mmi-s, ur yettaksipti wara aṣlan belli mmi-s il est différent. D wagi d aɣbel. Ur yettaksipti wara belli mmi-s ilaq-as la prise en charge. Alamma yewweḍ 5 ans ad iruḥ ad t-yessekcem à l'école, ad agin ad t-ṭṭfen, imaren ad yebdu ad yettadif mmi-s. Imaren ciṭuḥ, mačči ur d-neqqar ara retard, mi yewɛer ciṭuḥ. Par contre, ma d agella tnudaḍ ɣef mmi-k-agi, les premiers temps kan, txedmeḍ-as la prise en charge psychologique, orthophonique, la prise en charge précoce, winna d ayen isehlen maḍi wakken ad t-id-récupérer. Tanemmirt akk, akka les troubles neɣ akk lehlak-a, irkul ma yella tfaqeḍ-asen deg tazwara, yettishil ccɣel ɣer zdat. Am akka d-nenna Massa Melɛid Habeṭ, wah Rebbi imawlan ad ɛassen imawlan-nsen ma yella faqen am akka yesɛa l'autisme-agi, neɣ yewwi-d ad t-awin seg tazwara ɣer upsikuluг i wakken ad t-idawi, atan llant tifrat ass-agi, tetqeddem la science, tetqeddem la psychologie. La pédopsychiatrie nniḍen. Voilà, donc llant ttawilat amek ara reqqɛen igerdan. Massa Habeṭ Melɛid, cukkeɣ ad nerzu s annar anda txeddmeḍ, i wakken ad nwali amek i tettɛamaleḍ akked yigerdan. Iyyat ad teddum yid-neɣ ɣer wannar srid. Aql-aɣ ihi nerza-d ɣer tneɣrit anda tella Massa Habeṭ Melɛid, am akken i wen-nniɣ, d tapsikulugt taklinikit. Ad nwali amek i tettɛamal akka d warrac. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Azul, init-as i tata, azul. Azul i warrac. Ɛni azul. Azul. Ass-agi, ay arrac, ass-agi ad nɣer les couleurs. Ah, ɛiwdet dili. Les couleurs. Wagi, orange. Isem-is? Orange, bravo. Ah, la couleur-nni n teččina. Tɛawdemt-d, orange. Bravo. Wagi, blanc. Twalam la blouse n tata? Blanche. Wagi, blanc. D amellal. Blanc. Ɛawdet-d, blanc. Bravo. Wagi, bleu. D azegzaw. D azegzaw am igenni. Twalam igenni d azegzaw? Bleu. Bravo. Wagi, noir. Noir. Twalam takbut n Ayla? Twalam takbut n Ayla? Atta, takbut n Ayla d taberkant. Atta, twalam-tt? Tagi d taberkant. Noir. Ɛawdet dili. Noir. Bravo. Wagi, rose. Rose. Wardi. Twalam? Twalam la blouse n Iman? Rose. Wardi. Rose. Bravo. Wagi, vert. Twalam la couleur verte? Hadi la table-agi, twalam-tt? Init-d vert. Bravo, bravo. Aql-aɣ ihi nerza-d ar tneɣrit nniḍen deg la crèche-agi Inas. Azul fell-am i tikkelt nniḍen a Massa. Azul fell-am, init-as i Massa azul. Azul ay uḥricen. Ulac azul, ay udef-d azul. Azul. D acu-tt tneɣrit-agi a Massa neɣ la salle-agi? Tagi d la section à partir de 4 ans alammi d 5 ans. D arrac yeqqaren programme préscolaire akked programme Montessori. Teḥḍir. Donc, teqqar le programme normal préscolaire? Ah, préscolaire akked Montessori. Xedmeɣ-asen tfadin nekkini, modifier le programme-nni, sdaɣ-asen daxel, xedmeɣ-asen les activités, la concentration, la motricité fine, ayen yeɛnan, tma pour apprendre en jouant. Skecmeɣ-asen daxel le programme Montessori. Igerrez. Aqcic ur yettɛewwi ara. Un enfant de 4 ans, 5 ans, mazal lmux-is ur yeǧhid ara bac ad iɣer toute la journée à table. Déjà, lmux-is ad iprogrammi ɣer llɛeb. C'est pour ça, ma d agla yeqqar, ilaq ad yeqqar s llɛeb, déjà bac ad yecfu, yerna bac ur yettkaṛ ara leqraya. Yesɛa lweqt, ddunit-is akk ad tewweḍ leqraya. Donc, tettheggiḍ-ten avec programme Montessori. Ayɣer? Parce que aqcic di programme-agi yeqqar s llɛeb. Yeqqar s llɛeb. Bac akken ur yettekrah ara leqraya, ur iɛeggu ara aṣlan. Xaṭer nitni ḥemmlen llɛeb, ttpréférin llɛeb ɣef leqraya. Donc asmi ara yeqqar s llɛeb, iman ara yecfu akter, iman ara iḥemmel leqraya akter. Tanemmirt, ad nɛeddi ihi ɣer tneɣrit nniḍen. Ihi nerza-d ɣer dagi wakken ad nwali armud-agi i tessexdam akka Massa Habuṭ Melɛid akk d ugrud-agi. Amek ihi, a Massa, d acu txeddmem akka? Dagi atan, Yanis ixeddem l'exercice-agi, la concentration. Ad nessemlal les ingrédients, d ayen isehlen, sɛan-tent akk di chaque tawacult. Lɛeds, lɛeds, dagi d lmaïs, dagi d amaqarun, lɛeds nniḍen, lubyan. Leḥwayeǧ yesɛan, c'est tout le monde i t-yesɛan. Ad tent-nessemlil, mbeɛd ad ndumandi i uqcic ad tent-yefreẓ, kul yiwen ad t-ixdem weḥd-s. Yettma ad yekonsentri wakken ad yessemgired gar leḥwal-agi. Voilà, wagi c'est un exercice de concentration, d lɛali-t i uqcic yesɛan l'hyperactivité. Voilà. En même temps, ad teẓreḍ acḥal le pourcentage de la concentration ad tesɛa uqcic-nni. Est-ce que yettkonsentra mliḥ neɣ ciṭuḥ? En même temps, yelha pour l'hyperactivité. Aya ad as-txedmeḍ irkelli i warrac neɣ kra kan f wiyaḍ? Les jeux éducatifs akked les activités-agi mxalafent ɛla ḥsab le cas n uqcic. Illa uqcic yesɛan l'hyperactivité, ad s-txedmeḍ les activités am tigad-agi. Anda ixuṣ, axaṭer daymen l'hyperactivité tettabaɛ-itt le manque de la concentration. Donc, à chaque fois d-tafeḍ un enfant yesɛa l'hyperactivité, nettbazi mliḥ ɣef les activités de la concentration. Voilà. Daɣen llan les cas nniḍen, ad d-tafeḍ par exemple aqcic yesɛan problème de bégaiement, neɣ trouble de langage, neɣ les troubles de parole, neɣ wigad-nni yesɛan les exercices nniḍen. Ayen yeɛnan nxeddem fell-asen mliḥ ɣef le souffle. Llan wigad i yesɛan, nxeddem-asen ɣef le souffle, nxeddem-asen les jeux éducatifs ɣef wigad l'intelligence, genre am igad-agi, ɣef la mémoire, est-ce que ceffun neɣ ur ceffun ara. Donc les jeux éducatifs akked les activités ɛla ḥsab n uqcic, ɛla ḥsab le problème i yesɛa uqcic-nni. Voilà. Isem-ik ay aqcic, azul fell-ak? Anas. Anas Uḥric, yak? D uḥric? D acu txeddmeḍ tura, Anas? Ini-as i papa. Acu txeddmeḍ? Tleɛbeḍ. D acu-ten wigad-nni? Ɛeggeḍ a mimi, tessen, ɛeggeḍ. Maqarun d lɛeds. Maqarun d lɛeds. Anida d-yella lɛeds? Kkes-iyi-d ziɣ lɛeds. D uḥric, Allah ibarek, tḥerceḍ, yak, d abaḥan. D acu nniḍen akk i txeddmem ihi, a Massa Habuṭ Melɛid dagi? Nniɣ-am d akken i m-d-nniɣ tura, nesɛa arrac, généralement, sɛiɣ arrac, les cas sɛiɣ dagi, sɛiɣ wigad yesɛan les troubles de langage, sɛiɣ wigad yesɛan les troubles d'articulation, sɛiɣ wigad yesɛan les troubles de parole. Mbeɛd sɛiɣ wigad yesɛan des traits autistiques. Mbeɛd d acu s-nxeddmeɣ akka, wigad-agi yesɛan les troubles de langage, d acu lmeɛna-ines les troubles de langage? D aqcic ur yesɛi wara le bagage s wacu ara yehder. Donc keččini ad t-tɛiwneḍ, d keččini ara s-yefken le bagage-nni s wacu ara yehder. Généralement les cas am wigad-agi d wigad ur yettmaîtrisин ara la langue maternelle. Ad ten-id-tafeḍ sɛan un problème de la langue maternelle. Donc nessexdam-asen le PECS, ad sen-nettmuddu par exemple des images, le PECS-agi d les étapes. Lḥaǧa tamezwarut ad sen-nessexdem ɣef le souffle, mi nfuk l'étape n le souffle, ad sen-nettmuddu nekkni le bagage s wacu ara hedren, ad sen-nettmuddu des images, à chaque fois ad ttɛawaden, wagi d tteffaḥt, tagi d tačinat, ɛla ḥsab mi tuɣal toujours la langue maternelle-nni-ines. Ma d agla ihedder s uxxam, uxxam-nsen heddren s taɛrabt, ilaq même deg la crèche ad s-tebɛeɣ s taɛrabt. Ma d agla en français, ilaq kif kif, ma d agla en anglais, ilaq kif kif, ilaq yiwet la langue maternelle ad tt-yettmaîtriser. Nesɛa wigad yellan, par exemple, sɛan les troubles d'articulation. Les troubles d'articulation, asmi ara yili uqcic, llant lḥuruf ur t-id-yessenṭaq ara. Am akken ad d-tiniḍ, yella uqcic am d-yini qa, yessenṭaq-it-id d a. Voilà, wigad-nni daɣen la prise en charge nniḍen weḥd-sen, orthophonique weḥd-sen. Llan wigad yesɛan les troubles de parole, ad d-tafeḍ sɛan les mots tteqlaben-ten. Lkelma ad tt-yeqleb amezwaru-nni, lkelma ad t-yerr d aneggaru. Voilà. Mbeɛd wigad-agi d acu as-nxeddem généralement? Nxeddem-asen les activités, nxeddem-asen ɣef le souffle, nxeddem-asen daɣen des fois, xeddmeɣ-asen massage maxi, des exercices i uqemmuc-is, i yiles-is. Bac akken ad iserreḥ, lhant, ṣṣbeḥ ttɛawanent mliḥ les exercices-nni. D leqdic s wazal-is. Tanemmirt-im a Massa Anas, muqel-d ar dagi. Ini-asen-d i wigad i ɣ-d-yettmuqulen azul fell-awen. Azul fell-awen. Ini-as ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tḥemmleḍ ad teqqimeḍ deg la crèche-agi? Lɛali-tt? Ncallah ad tuɣaleḍ d ṭṭbib, neɣ acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ? D acu tebɣiḍ? Wissen? D acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ sya d asawen? Ini-as i ṭaṭa-k, ini-as acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ, ma D acu tebɣiḍ? Ncallah ad tawḍeḍ lebɣi. Ncallah. Ihi, awal n taggara, a Massa, d acu ara d-tiniḍ i widak i ɣ-d-yeṭṭafaren tura? Tanemmirt, la première des choses, tanemmirt mliḥ mliḥ mi d-terziḍ ass-agi ar ɣur-neɣ, ça fait vraiment plaisir mi d-tusiḍ ass-agi, ssneɣ-kem pour la première fois, lɛeslama-inem. Daɣen bɣiɣ ad s-iniɣ, ncallah ad d-yefk Rebbi ara ayen yelhan i warrac-agi, ncallah ad imɣuren, ad awḍen akk acu ttmennin, ncallah ad yessixfef Rebbi ccedda i wigad-agi ihelken imuḍinen merra anda ma llan. I tanemmirt. Tanemmirt-im aṭas aṭas, ssarameɣ teqqim-d yid-neɣ almi d taggara. Ihi, am akken i wen-d-nniɣ, Massa Habeṭ Melɛid d amedya i tmeṭṭut taqbaylit yettazzalen, yettnaɣen, d amedya, ncallah ad t-ḍefrent aṭas n tlawin. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumantim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.